Soldadu F-FDTL na'in 60-resin termina ona kursu promosaun kabu, hafoin tuir formasaun durante semana rua iha Komponente Formasaun no Treinu Metinaro, Dili. Komandante Komponente Formasaun no Treinu Metinaro, Koronél Infantaria Cesário Salustiano Marçal Haksolok, reprezenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, hodi halo enserramentu ba kursu promosaun kabu, sesta-feira, loron 27 fulan Maiu tinan 2022. Objetivu husi formasaun ne'e atu profisionaliza soldadu sira hodi promove ba kabu. Aleinde ne'e, sei iha mós oportunidade atu lidera soldadu sira iha komponente no unidade sira. Komandante Komponente Formasaun no Treinu Metinaro, Koronél Infantaria Cesário Salustiano Marçal Haksolok, iha nia diskursu hateten, soldadu sira-ne'e sei fila fali ba komponente no unidade ida-idak hodi halo implementasaun ba matéria ne'ebé sira hetan durante formasaun. Maka ohin, ita-boot sira termina ita-boot sira-nia kursu, ita-boot sira sei fila fali ba ita-boot sira-nia komponente, unidade ida-idak, hodi halo implementasaun matéria saida de'it maka durante semana ualu nia laran ita-boot sira aprende. Ohin ita-boot sira simu ona sertifikadu. Depois dala ruma ita-boot sira ida-idak haree ona imi-nia nilai, valór ne'ebé ita-boot sira hetan. Balu valór boot, balu valór ki'ik. Balu valór boot, balu valór ki'ik. Imi-nia funsaun hanesan ne'e. La'ós sira ne'ebé valór boot mak sai komandante seksaun ka kabu, maibé ita-boot sira ne'ebé valór ki'ik la sai kabu. Não. Só ke ita aprende, estuda. Maka balu aprende liu, balu estuda liu, balu ladún aprende, ladún estuda. Ou dala balu, imi balu iha difikuldade, problema, imi-nia an rasik. Maka halo com que ita-boot sira ladún simu matéria ne'ebé ha'u-nia instrutores fó ba imi. Maka rezultadu sai balu boot, balu ki'ik. Soldadu na'in 66 ne'ebé remata ona kursu promosaun kabu, preenxe ona rekizitus atu promove ba kabu. Maibé sei hein desizaun husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hafoin promove ba kabu. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.